Kardom don marli. Kai asonsi Karbi Chadi. Non apor ke itum chethan nang thulonang kedamtang sok kelongcheng atomo si ilitum chethan ponbom. Halaso angthun le non itum chethan pon thulonang. Jongsi nanglitum kecheng angthun abang lang ponpelang mate arjujilang pulote nanglitum hala arjudet le labang arju pon thunon. Athe nanglitum hala arjujilang pulote la menmen karju pon ke nanglitum aphan atomo klarkledetpo. To lasi pangcheng ponnang. Puthot arni Teron rongsopo atum amethang ahem kachevang thuji aphan nangbarlo. Oso abangke halaso amir che-o-e si hem an chevanlo. Hem nanglerok pen Teron rongsopo atum ta laso amir alon kedo chinisi pai along archelo. Chiklo jonthom aphi anke laso amir arong the-o anlo, amir pangpharlo. Lasi laso amir kelangme dakrai kali, bi-un-e, rim-un-e asonsi nangmanlo. Halaso aningkan rit tampur lapen adung arai malom ahavar akhim thursi dakrai dakhat le kesung kali. Lasi Teron rongsopo atum ta cholongle junlongle ason nangmanlo. Lasi latum abidi jutdetsi laso amir chomeji mene pu mathalo. Lasi puthot arni penke kechoji aphan ketok kesetji aphan ahormu semarsi ketok keset pangchenglo. Bonta latum kaphere pen ajok nini nithom ke chohaihe si langphrong bomlo. Ansi puthot arni ke sarpi sarbura atum chingvai pamesi hajanon pura langpong pen mungsi thireng seta eli chepangreng api aphan le pisinang pusi chingvailo. Halaso ahut kachobi pon amarat api aphan lapusonsi kepu. Phak aphan ke iduk, vo aphan ke etok, methan aphan ke ihi, sok aphan ke lokhi, monit aphan ke sumsi, phiju aphan ke surongpo pusi pulo. Lapusonsi marat aphan aphong aphong pipon bomlo. Bonta ketheji kali, ingtang ong ong asonsi theklonglo. Lasi puthot arni penke Teron rongsopo atum hem isi laso amir chopangchenglo. Chodet aphi ke latum a-ok kerengme chipu thekthedet an. Lasi laso amir chome pu halaso penke Teron rongsopo atum ratdet aphan thanlo lapen puthot arni penke laso amir mate sok katiki kanghoi pangchenglo. Latum katiki damcheng lake rit tampur anihang anatthu helo. Halaso ahut penke ratdet atum ta kecho kejun ason minta nangne pinlo. Sitame halaso ahut Karbi akhei keluvok pen ajok lokhi api aphan kangthum karne adan adi kepi akam lokhi kelar klemkledet pen ajok puthot lokhi api kuleng aroi cheka thuruklo. Lasi halaso ahut phiju atum surongpo si lokhi api aphan monit atum kesung kangchir kachechak alam thandamlo. Lapusonsi lokhi api sok atum aning kehang ateng monit atum kopi klemji aphan ihi ihi surongpo abang birta pedamlo. Teron rongsopo ta arnam mate lokhi api atum kethan ateng kroidunlo. Ansi Teron rongsopo atum kangchir thiji dokdok ahut kardong along pen sok imuvet nangpaklolo. Lapusonsi Teron rongsopo atum sok cholong thulo. Lapen chotok choset pen chojun sikdang thulo. Ansi Sorongpo kethan ateng Teron rongsopo atum ta Kuleng aroi along damsi Lokhi api aphan adan adi niyom rokom pen kurhang damlo. Lapen anke Lokhi sok api atum ta puthot Teron rongsopo atum along chedodun thulo. Lasi nonpu arni ta ili so Karbi akhei ke Lokhi kekur kehang akam klem nangkok. To lahelo Karbi akhei along sok kelongcheng atomo lo. Kosonsi Karbi atum sok kachetiki long ma, mate konat pensi kelong, kosonsi nangkelong atomo lahelo. Lasi nanglitum kachinine lang aphan ta pachini ingtung pulote laso atomo nanglitum parju pon toinon. Atum arju pon do pulote ilitum Karbi aphurkimo sitame itum chechini pon bompo lapen itum aphurkimo chibirti ponsi itum khei sitame chibirti pon thek bompo. Karju pon aphuthak an atum aphan sitame kardom pajirlo.